Juste après l'affichage des listes d'admission à l'INCG de Fès, chaque étudiant profite de ces derniers moments avant de venir à Fès. Lors de leurs arrivées, chacun d'eux commence à chercher où s'installer et par coïncidence, ils se trouvent au même immeuble. Et dans cette vidéo, nous allons vous montrer comment ces 6 personnes vont se familiariser malgré la différence de leur culture. وباعتباري أنتمي إلى مدينة فاس فقد قررت اليوم أن أقربكم من هذه المدينة. هذه المدينة التي تعتبر أكبر مدن المغرب بعد الدار البيضاء والتي يطلق عليها اسم العاصمة العلمية للمغرب. تعتبر مدينة فاس أشهر مدن المغرب وتنقسم إلى 3 أقسام: فاس البالي أو ما يطلق عليه اسم المدينة القديمة، فاس جديد، والمدينة الجديدة. يمكننا أن نجد بفاس مجموعة من المعالم التاريخية كمسجد القرويين الذي تأسس عام 857 ميلادي على يد فاطمة الفهرية، مدرسة بوعنانية والتي تعتبر أشهر مدارس المغرب التي تأسست عام 1350 على يد السلطان أو عنان المريني، متحف الدار البيضاء، مدرسة العطاريين والتي تعتبر تحفة عمرانية جميلة تأسست على يد السلطان أبو سعيد عثمان. كما يمكننا أن نجد قصر عديل بني على يد أحد التجار في عهد السلطان مولاي عبد الله. برج الشمال، هذا البرج الذي شيد عام 1582 على يد السعديين ليكون واحدا من أهم أبراج المراقبة في هذه المدينة العظيمة. بمدينة فاس يمكننا أن نجد أن الأكل يختلف كل الاختلاف عن باقي المدن الموجودة بالمغرب. فمثلا في فاس يمكننا نلقاو باللي طبخ فيه أطباق للمدن الأخرين ما كيديروها، بحال اللحم بالبرقوق، طبق نتاع الدجاج، طبق نتاع الكسكس، يختلف طريقة تحضيره من مدينة إلى مدينة. بمدينة فاس يمكننا كذلك أن نجد ما يسمى بالرياضات والتي لا يوجد الرياضات التي لا توجد بالمدن الأخرى والتي تعتبر من أهم الأماكن الموجودة بفاس والتي يجب زيارتها. Historia de Larache, antigua ciudad de Lixus. La leyenda quiere situar en Larache el mítico Jardín de las Hespérides, donde se encontraban las manzanas de oro guardadas por el dragón Ladón. La ciudad se considera como una prolongación geográfica e histórica natural de la antigua Lixus, que está a 3 kilómetros. La Medina de Larache. A la ciudad se accede a través de la calle Mohammed V, antigua Reina Victoria, principal arteria de la ciudad española, que llega hasta Plaza de España, hoy Plaza de la Liberación, centro neurálgico de la ciudad, donde se une la Medina antigua y el ensanche. Plaza de España se construyó con la idea de querer una conexión entre la ciudad vieja y nueva. Es de forma elíptica para amoldarse a las murallas de la Medina. Está rodeada de edificios al estilo tradicional. الحسيمة أو مدينة النقور قديما تنتمي مدينة الحسيمة إلى منطقة الريف الكبرى، ويتحدث غالبية السكانها باللغة الريفية وهي لهجة من اللغة الأمازيغية. رغم كونها من الحواضر التي أسست في القرن العشرين، للحسيمة رمزية تاريخية كبيرة في التاريخين الريفي والمغربي، حيث كانت إحدى أبرز المراكز العسكرية الحاسمة في تطورات حرب الريف.
كما أنها تتميز بمناطق أثرية عديدة التي تزخر بمقومات جغرافية وثقافية تغوص جذورها في تاريخ المغرب العريق، إذ لطالما اعتبرت جوهرة البحر الأبيض المتوسط خبرة سياحية شاطئية وجبلية متوسطية وإيكولوجية مفضلة للزائرين الأجانب خاصة الإسبان، باعتبارها تشكل نقطة التقاء الحضارات الغربية والشرقية إلى ما قبل الاستعمار، ولعل مآثرها التاريخية تعد شاهد إثبات على أصالة هذه المدينة، فهي تمتاز بمعالم أثرية من قلاع عسكرية ظلت شامخة شموخ رجال صنعوا تاريخها، وقلعة أربعاء توريرت، مدينة بادس، قصبة إسنادة. كما تمتاز مدينة الحسيمة بتضاريسها الجميلة وشواطئها الرملية الناعمة والذهبية كشاطئ كالابونيطا، شاطئ كيمادو، تلا يوسف، صفيحة، إزدي وغيرها. كما تتميز بمساجدها وأزقتها وعاداتها. Le Petit Paris, ou plus communément Sidi Slimane. Elle s'est appelée par ce nom lors de la colonisation française de 1912. C'est une subdivision dominante rurale, située à la région de Rabat, Salé et Kenitra, sur les bords d'Ouedbet, affluent du fleuve Sba. La ville est un carrefour de différentes cultures, est aussi un centre agricole très important de la riche plaine du Rhin, qui produit et exporte des agrumes, des céréales et de la betterave. L'accent de la langue arabe et le caractère de ses habitants ressemblent à celui de Casablanca. Elle contient de son tour un patrimoine musical rural, compte parmi les plus importantes expressions artistiques qui caractérisent le Maroc. Le Haït, spécifique des plaines du Rhin, pratiqué lors des moissons et des fêtes. Un folklore peu connu du grand public et qui mérite un rayonnement national plus important. Meknes is located in northern central Morocco and the sixth largest city by population in the kingdom, one of the 4 imperial cities of Morocco. Known by its historical monuments, this historic place, quieter and more laid back. It's an enchanting place to visit, with winding, narrow streets and a classic Medina. So, nearby are the Roman ruins of Volubilis and the tomb of Moulay Idriss, 2 of the most important historical sites in the kingdom. And we have Bab al-Mansour, which is one of the most famous gates, known for its architecture and artistry. Also the museum Dar Jamia. It exhibits a collection of fascinating arts that mark the diversity of the local culture. And finally, Tahrir Swani is a man-made lake that once provided water to the city. Après une période chargée de problèmes et de difficultés, il commence enfin à se familiariser et à devenir proche. لا شك أن اختلاف الثقافات يؤدي إلى تصادم نتيجة التضارب في المفاهيم ووصول الأفكار، إلى أنه وبفضل الإرادة المشتركة والاحترام المتبادل وقيمها، إلى أن الطلبة الست استطاعوا تدارك هذا التنوع وجعله لصالحهم لتوطيد العلاقات بينهم.